Կապուտիկեան։ Խօսք իմ որդուն։ Այս գարնան հետ, այս ծաղկունքի, այս թռչնակի, այս առուակի, հետն այս երգի ու զարթօնքի բացուեց լեզուն իմ մանկիկի։ Ու թոթովեց բառ մի անգին, հայկեան լեզուից մեր սրբազան։ Ասես մասունք հաղորդութեան դիպաւ մանկանս շրթունքին։ Լսիր, որդիս, պատգամ որպէս, սիրող քո մօր խօսքը սրտանց։ Այսօրուանից յանձնում եմ քեզ հայոց լեզուն հազարագանձ։ Կտրել է նա հանց աստղալոյս երկինքները ժամանակի, շառաչել է խռովայոյզ սլացքի հետ հայկեան նետի։ Եւ Մեսրոպի սուրբ հանճարով դարձել է գիր ու մագաղաթ, դարձել է յոյս, դարձել դրօշ, պահել երթը մեր անաղարտ։ Նրանով է մրմնջացել հայ պանդուխտը վէրքն իր սրտի, նրանով է որոտացել կռուի երգն իմ ժողովրդի, նրանով է մայրս ջահել ինձ օրորոց դրել մի օր։ Հիմա եկել, քեզ է հասել նրա կարկաչը դարաւոր։ Բաց շուրթերդ, խօսիր անգին, ժիրտ այլայլիր իմ սիրասուն։ Թող մանկանայ քո շուրթերին մեր ալեհեր հայոց լեզուն։ Պահիր նրան բարձր ու վճիտ Արարատի սուրբ ձիւնի պէս։ Պահիր նրան սրտիդ մօտիկ քո պապերի աճիւնի պէս։ Ու ոսոխիր զարկիցը սեւ, դու պաշտպանիր կրծքով նրան, ինչպէս մօրդ կը պաշտպանես, թէ սուր քաշեն մօրդ վրայ։ Ու տես, որդիս, ուր էլ լինես, այս լուսնի տակ ուր էլ գնաս, թէ մօրդ անգամ մտքից հանես, քո մայր լեզուն չմոռանաս։